See, mis mõne jaoks on privaatsuse rikkumine, on teise jaoks turvalisuse tõstmine. Just nii kahte leeri on jagunenud praegu mitmete korrusmajade elanikud. Nimelt kohustas sel kuul riigikohus ühel korteriühistu liikmel eemaldada omavoliliselt paigaldatud valvekaamera, sest leidis, et see rikub privaatsust. Kuidas korrusmajade elanike privaatsust kaamera paigaldamisega kaitsta ning kuidas tagada, et kaamerate kasutamine oleks seaduslik ja eetiline? Millal on see üldse õigustatud ja millal piisab pelgalt naabrivalvest? Kadri Aavik käis kohtumas erinevate osapooltega. Selleks, et kortermajas oleks turvaline, et jalgrattad ei kaoks, et autod ei saaks kriimustatud, oleks hea võib-olla panna majale turvakaamerad. Ent kuidas seda võib teha nii, et keegi selleks ei pahandaks või kellegi privaatsust ei häiriks? Aadressil Sõpruse puiestee 3 asub algselt ühiselamuks ehitatud maja, kus praegu kõik toad erakätes ning hoones tegutseb toimiv ühistu. Aastaid seisid korteri omanikud silmitsi küll varguste, küll vandaalitsemistega ning tihti leiti maja ümbrusest kasutatud süstlaid. Ühistu juhatuse liige Lea Nõukas ütleb, et see kõik on muutunud, kuna ühise otsuse tulemusena on hoone turvakaamerate valve all. Ja ta on väga hästi ennast ära õigustanud. Esiteks, me näeme ära, kes paneb prügimaja juurde prahti, kus tuuakse see praht ja ka mis toimub maja ümbruses, kuna on väga palju olnud rattavarguseid, siis on ka autusi ära lõhutud. Sellised probleemid on olnud ja need on kõik tänu videokaamerate kõik ära tuvastatud. Te mainisite, et teil on olnud ka varem probleem narkomaanidega. Ja on olnud küll. Nii et maja ümbrus oli kõik süstlad ja neid täis ja nüüd enam seda ei ole, kuna on vaja videokaamera. Kuivõrd palju on neid juhtumeid olnud, kus siis see kaamera salvestis ongi aidanud? Ja üks narkomaan võttis ja ronis ülesse, võtta need kaamerad, mis seal on, keeras ümber ja siis saime teada, kes seda tegi. Ometi ei teki üks meel turvakaamerate paigaldamise osas kõikides korteriühistutes. Alles hiljuti tühistas riigikohus ühistu enamuse otsuse paigaldada kaamerad ühes Tallinna kortermajas, kuna üks omanikest leidis, et kaamerad riivavad tema privaatsust, sest neid saab kasutada korteri omanike jälgimiseks. Seetõttu soovitab andmekaitse inspektsioon turvakaamerate paigaldamine põhjalikult läbi mõelda. See tõepoolest on lubatud õigustatud huvi alusel. Aga see tähendab, et enne peaks seda õigustatud huvi siis kaaluma. Ehk siis number üks alustame sellest, et kas üldse ühistul on olnud mingisugused sellised juhtumid, mis seda tingiks, et kas on esinenud mingisugused vargusi, midagi muud sellist, et muidu juba nagu ei ole esimene kriteerium täidetud, et ja enne seda peaks muidugi mõtlema, et aga äkki aitab sellest, et näiteks me hoopis lukustame selle prügimaja või teeme nagu midagi nagu sellist, mis on privaatsust oluliselt vähem kahjustavam, aga me saame selle sama eesmärgi täita ja ei pea kaameraid kasutama. Nii otsustati näiteks Veelmani 32 korteriühistus, kus alternatiivina kaameratele tagati turvalisus vähem privaatsust riivavate vahenditega. Kaamerate põhieesmärk on ju turvalisus ja kuna meil on kahe majaga selline suhteliselt selline väike butiik ühistu, siis meie põhiline probleem oli nii-öelda suur värav, kus autod sisse sõitsid. Ja meie panime omale kaunis epistatud värava sinna ette ja see nii-öelda hoiab meie hoovi turvalisena. Meil on siin kõik turvatud hetkel ja me oleme selle nimel tööd teinud ja investeerinud, ehk siis väravad, turvalisemad uksed. Ja kui arvestada nüüd natuke seda investeeringu poolt, et siis on olulisemaid asju, mida hetkel nagu korda teha veel. Neid olukordi nagu meil trepikodades, ma ei tea, taalitsemist või sissetunget, neid on nende aastate jooksul nagu ei olegi praktiliselt. Ent kui siiski tundub kaamerate paigaldamine kõige parem lahendus majas turvalisuse tagamiseks, tuleb läbi mõelda mõned olulised sammud. Tuleks korraldada üldkoosolek, sest ainult üldkoosoleku enamus otsusega saab korteriühistutes kaameraid paigaldada. Koosolekul peaks enne kokku leppima kõik kaamera kasutamise tingimused. Et siis on nagu see olukord, kus need liikmed on saanud reaalselt otsustada, kas neile sobivad ka need tingimused, et just nendel tingimustel neid kaamerad siis kasutada. No me räägime näiteks, et kuhu üldse kaamerad paigaldada, kui kaua neid salvesti siis säilitada, näiteks kellel on üldse ligipääs ja nii edasi kõik sellised tingimused. Kuidas siis seda videosalvesti siis käidelda nii, et kõikide huvid oleksid kaitstud või kuidas seda peab käitlema? No esiteks peaks kaaluma, kuhu panna kaamerad. See on kõige olulisem osa, et reaalselt ikkagi need peavad siis pildi suunama sinna kohta, kus see vara on.
et me ei saa nagu võtta, et paneme igale poole trepikodadest, aga kui mul seal ei ole mingid juhtumid olnud, siis võib-olla see ei olegi põhjendatud. Ja ühistu võib kasutada neid siis tõesti ainult nendel eesmärkidel, milleks on kokku lepitud, ehk siis tõesti näiteks varakaitse. Mitte aga hakata hiljem nagu salvestis hoopis vaatama, et kui tihti keegi seal liikus ja midagi muud tegi. Kas on teieni jõudnud ka juhtumeid, kus seda infot on kasutatud nii, nagu ei ole õige? Jaa, ikka on, et just nagu sellised olukorrad, kus ühistu, kes on nagu hakanud kasutama, et näiteks jälgida, kui palju ikkagi prügi keegi kuskile paneb või et kui palju inimesi kellelgi elab. Et noh, kui on valitud see variant, et prügimaks on selle alusele, mitu inimest mul elab korteris, ja siis on olnud neid agaraid juhatuse liikmeid, kes hakkavad siis jälgima, kui tihti ikkagi keegi su juures ööbib, et siis öelda, et kuule, aga tegelikult üks inimene on sul juures, sa peaksid rohkem prügi maksma. Andmekaitse inspektsioon soovitab kaamera salvestisi säilitada võimalikult lühikest aega. Tavaliselt säilitavad ühistud neid kuu aega, kuid Kadri Levand soovitab isegi hoida materjali vaid 2 ööpäeva. Kui mul ikkagi on olnud mingisugune vargusjuhtum, siis tõenäoliselt me avastame selle võimalikult ikkagi kiiresti, et vaevalt seal läheb kuid ja aastaid, kuni tuleb välja, et ratas on varastatud. Niisiis, kui vajadus turvakaamerat kortermaja juurde paigaldada on põhjendatud, tuleb kokku leppida kõikide omanikega, kuhu kaamerat paigaldatakse, kes omab ligipääsu kaamerasalvestistele ning kui kaua salvestisi säilitatakse.